To aji bi aro ekta Isor pra ekjon manu ke bhal kuri dise koina etu testimony di di ase. Ete ama khan bi dukh pai kena ahise, tai khan biswas kurise ki ete jaile moikhan bhal hoi jabo koi kena. To tai khan la biswas la upor te he tai khan enika bhal hoise. Moikhan la hate to eku bi nai, hoile bi moikhan la kam ki ase, moikhan etu la hisab te kurise. To bhal pra tai healing paise. To ene tai khan ke hudi dibo kote pra ahise, ki naam, ki nohoi. Ekbar apni la introduction kuribo na. Oh, ami khan to etu Osor te. Bosti, Yajang bosti para ahise na. Hoi. Aro hospital, Olive Hospital te loi jaise. Aro tate bhal hoa nai. Aro hoile bi tai khan to bhal pra saise apni khan ke. Bhal pra saise, hoile bi sob logote milibo namilibo enika bi thake to. Tai milia nai. Etu para ene release kuri kena ahi kena yate biswas kuri kena yate ahise. Apni khan kinika hunise ete sabo pare koi kena? Apuni laga to YouTube te dikhi thaki na. Etu para tate To khali YouTube te sai kena apni khan biswas kuri na ahise? Biswas kuri kena ahise. To kiman din saise taike? Taike? 3 din. To first day sa to next day improvement pai jaise na? Paise. Aro pai kena 3 din to saise, bhal hoi jaise na. Etu piche te ene 5 din, 6 din hoa piche te ahibi koise. Hoi. Aro aji last din ase. Hoi, hoi. Aro baba to kashi bi kore, kha loa bi eku khabo napare koi kena thakise, aro yate ahi kena bishi bhal hoi jaise. Aro tai khasi kore, kha loa bhal para khabo napare, aro olop khaile vomit nisina kiba ene lagi thakise niki? Eneka bi hoi thakise. Aro etia baba ke nijore hudi dibo, baba laga bemar khan ki ki thakise koi kena na. Hoi jabo, nadhorile hoi jabo ba. Etia to apni la na, nijor naam tu ene koi dibi na. Aro ekbar apni healthy hoi kena Isor para apni ke bachai dise, to kiba kobole mon apni kobo pare. Amar naam tu Yongkong Wangchu. Okay, apni la bosti tu? Yajang. Okay. To apni kiman sal para bemar thakise? Ami bemar to hole besi sal bi nohoi. Hoi. Appendix operation to loise. Jorhat te loise machine de. Te bhal thakisile. To etu bemar olai kene ami ki jane 10 sal nisina hoise. Kina moribo nisina thakise niki? Hole Isu morom pora ami jan tu thakise. Okay. To hoile bi apni bi nijor ke ekta mojbut banai na rakhi na na. Matlab etia apni la time nohoi, to apni bi jani thakise hola. To enika kurina apni nijor bi nijor ke saise, aro manu khan kisim kisim kile apni bemar ase to apni kunba kabiraj lote jabo, hospital jabo, sob to sob la try kuribo. But sob te namili kena mohan lote milise, mohan la hat te apni laga enika thakise hola ki bhal hobole laga thakise hola, etu karne apni aram paise. To ki ki digdar pai thakise apni? Etu amar dukh tu bishi asile. Hole etia tu ekta bi nai. Ekta bi nai. Chalo, Isor para taike morom kurise, Isor para taike bhal kura nisina dikhi pa ase. To kunba manu bi mohan logote ahe koile to Isor ke he biswas kurina ahibo lage. Khali mohan logote biswas kurina ahe, ena nohoi. Aru nijor bi ekta confidence, surety thakibo lage, hope thakibo lage. Hope tu thakibo lage sob la, na? Na nohoi? Acha, bishi khushi ase, kiman bi manu khan sai ase, tai karne prarthana kuri thakibi. Aji kali nohoi, etu video tu lifetime thakibole ase, apni khan bi sai kena tai logote bi ene, tai bhal hoi kena jaise, to tai etia fit ase, to tai para bi apni khan jai kena blessing lobo pare. Isor la blessing tai logote bi ase, mohan logote bi ase. Kote hoile bi apni khan kena comfort hoi, eneka jai kena taike bi ekbar jana manu khan jai kena log pabo pare khushi para. Thank you so much, aru sai thakibi.